Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Gestur okkar í kvöldi nýkjörni formaður Framsóknarflokksins Sigurður Ingi Jóhannsson. En við ætlum meðal annars að fara yfir atburðina á dramatísku flokksþingi Framsóknarum helgina. Velkomin Sigurður og til hamingju með formannsembættið. Takk fyrir það. Við töluðum um dramatík og ég held að það sé svona ekkert ofsagt með atburði gærdagsins og helgarinnar svo sem í held. Kannski bara að byrja á því að það kannski hefur ekkert heyrst af því ennþá, en hefur það heyrst í Sigmundi Davíð, fráfarandi formanni? Nei, við höfum reyndar ekki náð saman í dag, ég hef sent honum skilaboð, en við náum á nefa saman. Það vakti þetta svolítið athygli að, já, kannski fyrsta lega hann hélt ekki ræðu í gær eftir að úrslitunum er ljós og að hann yfirgaf í raun fundin undir þinni ræðu. Þetta er nokkuð svona, hvað ég segja, óvanaleg viðbrögð, við orðum það að mista okkur þannig. Kom þetta þeirra óvart hvernig hann brást við þessu? Já, ég tók svo sem ekkit eftir þessu, hún stöndur þessu ykkur staðnum í salnum. Ég hafði upp á sviðið þessum tíma, þannig að maður sér nú ekki svona fram í salnum. Ég tók svo sem ekkit eftir þessu þá, en ég segi þetta að hirta þessu síðar. Og það hefði þetta verið heldig mjög gott ef hann hefði hérna komið upp á svið og talað fyrir fullum sal af fólki. Ég verið heppilegra. Nú er hann oddviti í norðaustu kjördæmi eftir kjördæmaþingið sem haldið var þar daginn. Finnst þér sjálfum sjálfsagt og eðlilegt að hann haldi því sæti? Myndu hvetja hann til þess ef hann hefur sambandið og spyrði að því? Já, ég myndi gera það, en þetta fekk mjög góða kostningu og hefur stuðningi sínu kjördæmi og er mjög öfluga framsvonumæður, þannig að við viljum auðvitað hafa sem flesta öfluga framsvonumenn með okkur. Þannig að þú myndir, ég myndir skilja það ef hann myndi ákveða á þessum tímapunkti að hætta við? Ég vissi alveg ekki velt því fyrir mér, en kannski er þetta eðlilegra að tala við hann um það, en hann hefur svo sem ekkert gefið neitt út eftir gærdaginn. En það eitt og sér er nú líka svolítið spes, það er liðið sólarhringur frá þetta gerðist og þú er ekkert heyrt í honum, ég meina, já, þetta er sérstakt. Já, það væri ágætt að setja sniður og eins og ég segi, ég býst fastlega við gerum það. Þú hefur lagt svolítið mikla áherslu á það, þú varst í viðtali í morgun og síðan að þetta gerðist að nú sé allir menn að snúa bökum saman og ná flokkum saman og ég svo sem hef fullan skilning að því að skuli segja það, en þegar maður sér viðbrögð eins og þau hafi verið formaðu fjárlaganefndar hefur talað um litlu gulu hænuna í þessu sambandi og þá væntanlega við Sigmund og þú hefur verið sakað svik, borgarfulltrúarnir hafi verið mjög reiðir. Og nú síðast í dag var formaður Reykjavíkur félags Framsóknarflokksins sagði fullum fetum að það hefði verið svindlað í atkvæðagreiðslunni í gær í viðtali útvarpi Sögu. Það er ekkit, ég minnst okkur sem það bendir til þess að menn hafi ekkit yfirgefið hennan fund í, ég minnst okkur sem í faðmlögum. Nei, það er alveg rétt og það er ákveðin hópur sem hefur verið með talsvert svona háreisti fullmikil stóryrði í aðdraganda þessa þing sem að í sömu tilvikum hafa haldið áfram því miður. Það er ekki okkur í Framsóknarflokknum til framdráttar. Við komum saman, þetta er jú 100 ára flokkur, elsti flokkur landsins. Við höfum gengið gegnum ýmislegt og þarna þessa helgi fór fram kostning með lýðræðislegum hætti sem er hinn eðlilegasti hlutur í stjórnmálahreyfingu og ég var mjög ánægður með bæði þáttökuna og sem komu hérna fulltrúar hvaðan af að hringin í kringu landið. Því fleiri sem mæta sem eru kjörgengir því betra, það er þá svona styrkara baklandi fyrir lýðræði þegar niðurstaðan er fengin og það fékkst niðurstaða. Ég veit nú ekki hvað formaður Framsóknarfélags Reykjavíkur er að fara með þessum yfirlýsingum sínum svindlið eitthvað slíkt vegna þess að við höfðum á skipa mjög góðum bæði kjörstjórn og kjörbréfanefnd sem fór yfir þetta allt saman og það var allt samþykkt á þinginu og ég veit ekki alveg hvað hann er að fara með því. Hefur þú heyrt eitthvað svipað í dag? Hefur verið haft sambandi við skrifstofuna eða? Nei, ég hef reyndar verið sambandi við framkvæmdastjórann í dag og ég hef ekki heyrt af neinu slíku, þannig að
það sem þú ert að segja mér núna er þá bara fréttir svona setnipartinn sem ekki hafa borist í skrifstofunar. En sko, það er náttúrulega ýmislegt, svolítið sérstakt, svo vægt sér til orða tekið við þetta, til dæmis það að það var klift á ræður, eða klift á útsendinguna áður en að ræður ykkar ráðherrana fóru í loftið. Aðstoðarmaður Sigmundar segir að það við orðið á einhvern mistök, stuttu, setna fáið svo fréttir af því að tæknimennirnir sem áttu að hafa gert einhvern mistök segja einfaldlega að þeir hafa verið að fara eftir fyrirmælum sem þeir hafi fengið á fundum með framkvæmdastjóra flokksins og þessum aðstoðarmanni Sigmundar. Mm-hmm. Ég meina, hvað með þetta, til dæmis? Já, ég get nú tekið undir með Jóhannesi, eins og hann hafi sagt þetta verið mjög óheppilegt, þetta var mjög óheppilegt fyrir flokkinn og fundinn og ég veit ekki annað auðvitað þetta mál, annað en að tæknimennir og yfirmaðurinn á þessu sviði segir að þarna hefur engin bilun orðið og þeir ekki gert neinn mistök og auðvitað eru ósáttir við að vera sakaðar það. En vinnubröðin þá, ef þetta er rétt sem tæknimennir segja? Já, ég tek bara undir að þetta sé afar óheppilegt að það skuli vera gert með þessum hætti. Ég var búið að skora á þig ansi lengi að gefa kost á þér. Þú beðist með það nokkuð lengi og fram að því hafður raunur þvert tekið fyrir að ætla að gera þetta. Þegar maður sér svo núna að það til dæmis voru að gera skoðanakannanir því hversu líklegt væri að þú, hvað þér tækist að draga að atkvæðum til Framsóknarflokksins sem þú tækir við og annars líkt sem að voru, ég var að byrjað að framkvæma talsvert áður en þú tilkynntir þetta allt saman. Ég meina, er þá ekki alveg ljóst að þú varst búin að ákveða þetta talsvert mikið fyrir? Nei, það voru hann af tæðskoðanakannanir, ég vissi nú ekkit að það í viðskiptablaðinu fyrir núna byrtist bara þennan sama dag og ég heyrði hins vegar af hinni skoðanakönnunni kvöldin áður og var reyndar búin að vera var við það að hafði frænka mín hringt í mig sem að hafði lent í skoðanakönnunnar úrtækinu og fengið svona spurningar en ég hafði ekki hugmyndum að þessi könnun var í gangi eða hverjir stóðu á bakinni en það er rétt hjá þér, hún sýndi það nokkuð, eða þessar báðar nokkuð skýrt að þó svo að ég var ekki búin að gefa það út að ég gefi kost á mér að með breytingu á forystu flokksins að þá myndum við hafa breiðari skýrskotun til fleiri stærri hóp kjósenda og það auðvitað var svona eitt af því sem að var kannski svona stærsta ákall þeirra sem að voru að skora á mig að töldu að við hreinlega þyrftum að fara í þessa breytingu sem ég síðan varð við og kannski hafa skoðanakannanir líka sýnt fram á að það var nauðsynlegt. Mm. Sko það var eitt og annað sem var auðvitað annað á dagskrá þessa flokksþings annað en að kjósa forystu. Það var ályktað nokkur mál og í ræðu Sigmundar Davíðs á laugardaginn boðaði hann, hélt hann yfirlitsræðu og þar kom eitt og annað fram. Hann til dæmis talaði þessa hugmyndum nýjan spítala á nýjum stað. Það sem hann hefur verið að tala Vífilsstaði, það hefur verið og svona eitt og annað sem hann ræddi. En til dæmis var hann til það, því að nú er í ályktuninni ef við hefur skilið þetta rétt af því að það eru ekki komnar fullkláraðarinn á vefinn. Þá er raun bara að tala að Framsóknarflokkurinn styðji uppbyggingu nýs Landspítala. Hvað þýðir það í þessu? Því að nú er raun hugmyndirnar sem eru upp spítalan á Hringbrautinni gera ráð fyrir nýjum Landspítala. Mm-hmm. Ertu sammála því að þessu sem að Sigmundur var að tala varandi Vífilsstaði eða hvað þýðir þetta raun og veru? Já, eins og komst inn á, þá kom Sigmundur inn á fjölmarga þætti í ræðsunni svona stefnu okkar, bæði þá í fortíð og framtíð. Og margt af því eru hluti sem við höfum verið að ræða núna um nokkurt skeið og meðal annars í þingflokknum. Og við höfum til að mynda verið hlynnt því að það yrði skoða til hlítar að hefja undirbúninga byggingu nýs Landspítala á nýjum stað. En við höfum líka staðið að baki því að endurnýja þann húsakost sem að nauðsynlegur er á Landspítalanum og það hefur ekkert hinga til raskað því að hvoru tveggja hefði verið hægt en það þarf að þetta gera skera úr það mjög fljótlega því að við erum að fara af stað í meðferra kjarnan sem er auðvitað aðalbyggingin, mjög stórt húsnæði. Hafið þá ekki ákveðið ykkur hvað þið viljið? Það sem hinga til hefur verið rætt að þessi nýji spítali gæti verið hægt að byggja hann á svipuðum tíma jafnvel hraðar og ljúka honum og leysa úr
þeim vanda sem að margir hafa bent á mjög lengi á samgöngur og svona þá þyrpingu húsa sem þarna kominn og þann skipulagsvanda sem gæti komið upp í Reykjavík. Nú það skiptar skoðanir og við höfum fyrst og fremst kannski verið að tala það að það gæti verið áhugavert að skoða þennan möguleika. En þá spyr ég aftur, hvort finnst þið að eigi að byggja spítalann á Hringbraut og einhver framsóknarmönnum? Hvað felst í þessu? Við viljum fyrst og fremst ekki seinka verkefninu. Við viljum tryggja að hér sé í landinu spítali sem geti þjónað landsmönnum eins vel og kostur er. Þannig að ef að við myndum skoða þetta mál, hvort það væri hægt og físilegt að fara í að byggja nýja landspítala á öðrum stað og það væri hægt að sýna fram á það að það myndi í hugsanlega spara tíma og við fengjum, getum byggt hann upp á sama tíma og þjónustan væri ákjósanleg og næginleg á hérna landspítalanum við Hringbraut án þess að það myndi tefja uppbygginguna sem að við öll viljum að verði. Þá held ég að við eigum að skoða og það er eitthvað sem við viljum skoða. Við viljum ekki loka hérna loka leiðunum. En verður þó ekki að leggja það til á þessu þingi að þetta verði kannað? Höfum við tíma til þess að bíða lengi til því? Nei, við höfum ekki mikinn tíma, við þurfum að fara í það mjög fljótlega. Og er það eitthvað sem þið hyggist að leggja fyrir núna? Það er það sem við erum að skoða í kjölfærið á áleitturni, það sem að hóp flokkurinn segir við viljum byggja nýja landspítala. Sko, það var annað sem að þú talaðir um og hefur talað svolítið um, þú talaðir um að þú og þið framsóknarmenn vildu sterka millistétt, eins og það var orðað. Og þið töluðu um að það væri hægt að ná því fram í ýmsum hætti, til dæmis með því að beita skattkerfinu. Hvað áttur við nákvæmlega með því? Hvaða breytingar á skattkerfinu það tala? Það eru hugmyndir sem komu fram á vettvangi samráðum aukna hagsæld sem hefur verið í gangi núna upp úr McKinsey skýrslunni og voru skatta hugmyndir sem voru kynntar í vor, sérfræðingahópur sem hafði unnið þær upp úr skýrslum OECD, Alþjóðabankans, Alþjóðagjaldeyrissjóðsins en aðlagaðar að íslensku svona veruleika. Og þar voru uppi hugmyndir að við gætum og það var sett þannig fram að tekjurnar kerfisbreytingin myndi skila sömu upphæð. Þannig að við tækjum nú til að mynda bara tekjuskattin út fyrir svega, eins og við þekkjum hann í dag, að þá væri hægt að setja upp kerfi þar sem að allir borguðu 25% skatt upp að 970.000 að með minnir og eftir það væri 43% skattur. Samhliða þessu eru barnabætur stór auknar. Þetta myndi að mínu mati og okkar, og við tökum undir það í ályktuninni, styrkja mjög það að við værum með eina öfluga millistétt í landinu. Ég hef talað fyrir því að það þurfi vera meiri jöfnuður í þessu landi. Við erum öll tengd hvert öðru skild eða þekkjumst. Við erum jú bara 332.000 og við þekkjum umræðan um það svona. Jú, við gleðjumst yfir því þegar öðrum gengur vel en það er svona. Við fylgjumst aldrei vel með hvert með öðru og þess vegna held ég að stéttskipting eins og jafnvel á Norðurlöndunum, þar sem við horfum á svona jafnaðar samfélög, þar er til stéttskipting. Ég bjó þar í 6 ár í Danmörku og upplifði að hún var til. En þá að þú talar með að við fylgjumst hvert með öðru, þá líka allir sér að fylgjast með þá ykkur, að því þú talar um félagshyggjuflokkinn, þá er kannski. Þá lítur maður að velta fyrir sér breytingar eins og hafa verið gerðar hér þegar auðlegðarskatturinn var lagður niður, auðlindagjaldið var lækkað, matarskattur hækkaður og sérstakur skattur sem var svona orkuskattur og stóriðuna var felldur niður, þetta er allt í tíð þessara ríkisstjórnar. Já, þú taldir endar upp nokkra skatta sem vinstri stjórnin síðasta stjórn setti á sem voru tímabundnir, stóriðuskatturinn og auðlegðarskatturinn sem þess sú stjórn ætlaði ekki að framlengja. Já, en er þetta ekki bara, er það ekki til bara auðlindagjaldið sem þeir eru að tala núna verið sett á alla? Þeir voru settir tímabundið á til þess að skaffa tekjur inn í ríkissjóð sem var tómur. Nú búum við hreinlega við alltaf aðstæður. Þessi tekjuskattsbreyting sem ég er að tala fyrir, hún er mjög vinnukvetjandi, hún er gerð til þess að við búum öll við svipa fyrirkomulag og upp að 970.000 myndi þú allir borga 25. En voru þessar skattkerfisbreytingar sem þið gerðu varandi til dæmis lækka fella niður auðlegðarskattinn, lækka auðlindagjaldið og fella niður hennan raforkuskatt, hvort sem að það var tímabundið ekki, var það til þess að styrkja millistéttina?
Nei, þá voru nauðsynlegar breytingar. Það ætlaði enginn að framlengja auðlegðarskattinn. En var það einhver ekki nóg að læða að gera? Enda lagðist hann mjög undarlega á fólk, eins og menn muna, og var talað eignarskatt og hérna ýmislegt fleira. Varðandi auðlindagjaldið og þá voru það að tala veiðigjöldin, þá var það frumvarp sem var lagt á, sem var óframkvæmalegt og við þurftum að breyta því. Og við aðlöguðum það þannig að á þessu kjörtíðanbili hafi ekki verið greitt hærri veiðigjöld nokkur tíma. Á nokkru kjörtíðanbili. En ætlun var að taka meira og meira sem núna segir útgerðin að þeir eru geta borga mun meira en þeir borga alltaf sem þessu. Og opinber gjöld af í útgerðinni hafa verið að svona bílinu 25 til 30 milljarðar. Þar sem að veiðigjöldin hafa verið á bílinu frá 5 og upp í 12 milljarðar. En eru þeir ekki bara einhverjum 4 milljarðar núna í ár til dæmis? Jú, og það byggir á því að kerfið sem við erum að nota í dag, það fer eftir því hvernig arðsemin er. Og hún hefur verið sveiflukennd og hún er sveiflukennd, sérstaklega í uppsjávartegundunum. Og þegar gengið hefur núna verið að styrkjast, við höfum betur að sé það í tekjum, útflutningstekjum sem hafa verið að koma, að þær lækkað verulega af sjávarafurðum og það er vegna þess að meðal annars að gengi það við styrst. Það hefur hins vegar verið betra heldur en við hefðum vænst með að við gengið styrkinguna vegna þess að verð á erlendum mörkuðum hefur náðst að halda þeim ótrúlega háum og það er auðvitað vegna gæðana í íslensku sjávarútvegi. Sko, nú liggur fyrir að það var mikil áhersla lögð á það að klára ákveðin mál núna fyrir þinglokin og það verið lögð áhersla á það að þingið, og það er að starfa lengur heldur en það myndi undir venjulegum kringumstæðum gera fyrir kosningar eins og það er núna. En svo koma svona dagar eins og í dag þar sem að það eru bara fáir sem eru að mæta. Forystumenn hins stjórnarflokksins eru austur á landi á fundum og einhvern veginn, það virðist þú að lítið vera að gerast. Hvenær á þeim að klárast? Já, það er kannski von þú spyrir en að þú nefndir þetta verið óvanalegt og þá eru þetta fordæmi fyrir öllu. Ég er 2009. Það er nú ekki kannski góð fordæmi. Nei, og ekki endilega nauðsynlegt að fara eftir þeim. Ég er sammála því. Og ég held að sé mjög mikilvægt að við sköpum ákveðið svigrúm fyrir kosningabaráttuna. Og í því skyni munum við fjármálaráðherra eiga fund með formönnum hinna flokkana á morgun og fara yfir þessu mál. Þetta er ekki mjög mörg mál sem liggja fyrir þinginu. Þau eru lang flest, mjög langt komin og myndi ekki taka langan tíma að klára þau, en ég hef fullan skilning á því að menn vilji setjast niður og ræða um þinglokin og hvaða mál hérna geta fengið afgreiðslu og hvernig. Það er hinn hefðbundna leið okkar á Íslandi. Já, Sigurður Ingi, þakk fyrir komuna í Kastljós.